Hola, Joanita. Hola, amiguito. ¿Cómo estás? Bien. ¿Qué estás haciendo? Vamos a ver cómo los canales. Ah, tu trompetín. Sí. Muy bien. Qué lindo. ¿Qué te parece si, aprovechando que estamos con los conejitos, Sí. aprendemos a identificar a los animales mediante el sonido? ¿Te parece? Sí. Muy bien, Joanita. Muy bien, mi Joanita. Entonces vamos a empezar, ¿ya? Sí. Yo te voy a poner un sonido de un animal y tú me dices qué animalito es, ¿ya? Sí. Ok, mi Joanita. Igual, amiguitos, ayúdenle a mi Joyce a identificar el animalito mediante el sonido. Muy bien, comencemos. Muy bien, mi Joanita. Escucha el sonido, por favor. ¿Qué animalito es este? ¡Gato! Eso, muy bien, mi Joanita. El gato. Muy bien, mi Joanita. Siguiente sonido. Escucha, por favor. ¿Qué animalito es este? ¡Perro! Eso, muy bien, el perro. Siguiente sonido. Escucha, por favor. ¿Qué animalito es este? ¡Gallo! Eso, muy bien, el gallo. Siguiente sonido, escucha por favor. ¿Qué animalito es este? ¡Cerdo! Eso, el cerdo, muy bien. Siguiente sonido, escucha por favor. ¿Qué animalito es este? ¡Vaca! Eso, muy bien, la vaca. El siguiente sonido, escucha por favor. ¿Qué sonido es este? ¡Caballo! Eso, muy bien, Joanita, el caballo. Siguiente sonido, escucha por favor. ¿Qué animalito es este? ¡Rana! Eso, muy bien, Joanita, la rana. Siguiente sonido, escucha por favor. ¿Qué animalito es este? ¡La gallina! Eso, muy bien, la gallina. Siguiente sonido, escucha por favor. ¿Qué animalito es este? ¡Burro! Eso, muy bien, el burro. Siguiente sonido, escucha por favor. ¿Qué animalito es este? ¡Oveja! Eso, la oveja. Siguiente sonido, escucha por favor. ¿Qué animalito es este? ¡La cabra! Eso, muy bien, la cabra. Siguiente sonido, escucha por favor. ¿Qué animalito es este? ¡El ganso! Eso, muy bien, el ganso. Muy bien, mi Joyce, ¿qué aprendimos hoy día? ¡Sonidos de animales! Eso, muy bien, amiguitos, aprendimos a identificar a los animales mediante los sonidos. Muy bien, amiguitos, nos veremos en un próximo video. ¡Chao!